Bienvenidos a nuestra clínica dental en Badajoz, ADES, donde nos preocupamos por tu salud bucal y tu bienestar en general. En esta ocasión, queremos abordar un problema común que afecta a muchas personas, el bruxismo. Si te despiertas con dolores de cabeza, mandíbula tensa o notas un desgaste dental inexplicable, es posible que estés sufriendo de esta afección. Pero, no te preocupes. Estamos aquí para ayudarte a recuperar tu sonrisa radiante y poner fin al bruxismo de una vez por todas. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es un hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes, generalmente durante el sueño. Aunque puede parecer inofensivo, a largo plazo puede causar serios problemas en tu salud bucal. Además del desgaste dental, el bruxismo puede provocar dolores de cabeza, tensión en la mandíbula e incluso daños en los tejidos blandos de la boca. En nuestra clínica dental, entendemos la importancia de abordar el bruxismo de manera integral. Nuestro equipo de expertos en odontología cuenta con amplia experiencia en el tratamiento de esta afección y estamos comprometidos en ofrecerte una solución personalizada que se ajuste a tus necesidades individuales. 1. Evaluación exhaustiva y diagnóstico preciso. Comenzamos por realizar una evaluación completa de tu boca y mandíbula para determinar la gravedad del bruxismo. Utilizamos tecnología de vanguardia y técnicas avanzadas para obtener un diagnóstico preciso. 2. Dispositivos de descarga personalizados. Una de las formas más efectivas de tratar el bruxismo es mediante el uso de dispositivos de descarga personalizados. Estos dispositivos se adaptan perfectamente a tus dientes y mandíbula, protegiéndolos del desgaste y reduciendo la tensión muscular. Nuestro equipo se encargará de diseñar y ajustar el dispositivo de descarga de acuerdo a tus necesidades específicas. 3. Terapias de relajación y gestión del estrés. Entendemos que el bruxismo puede estar relacionado con el estrés y la ansiedad. Por eso, te recomendaremos terapias de relajación y técnicas de gestión del estrés para ayudarte a reducir la tensión y mejorar tu bienestar general. Te brindaremos herramientas prácticas para controlar el estrés y evitar que afecte tu salud bucal. Recupera tu bienestar bucal en nuestra clínica dental en Badajoz. Nos apasiona ayudar a nuestros pacientes a recuperar su sonrisa radiante y su calidad de vida. No dejes que el bruxismo controle tu vida y afecte tu salud bucal. Agenda una cita con nuestro equipo de expertos hoy mismo y déjanos cuidar de ti. Recuerda, tu sonrisa merece lo mejor. Contáctanos al 924434898 o visita nuestra página web para reservar tu cita. Estamos aquí para ayudarte a decir adiós al bruxismo y darle la bienvenida a una sonrisa saludable y radiante. ADES Dental, tu clínica de confianza en Badajoz.